إذا سمحتوا، سيد خالد تازغرت يطلب 2 دقائق فقط، يتفضل، ɣur-k awal، 2 دقايق كان عليك. تفضل. خلاص. عندك، لا. على 9:03 دقائق. تفضل، تفضل. وطلبت تسجيل ل5 دقائق، سواء تعطوني حقي سواء ما نهدرش. يعني نطلب من القاعة، وصلت على 9:03 دقائق، قالوا لي d'accord نشوفوا، وعطيت لهم. Donc شوفوا انتم. راك تضيع في الوقت، اهدر، اهدر. Ɣur-k awal, لا، اهدر، تفضل. Tanemmirt, tanemmirt a gma. Donc, azul fell-awen d ameqqran, Mass Aselway, ineɣlafen, imeddukal-nneɣ. Uqbel ad bduɣ awal-iw, ad ssiwḍeɣ ṛṛeḥma tameqqrant i umjahed ameqqran Racid Aǧɛud, i yemmuten, i yettwanṭlen ssmana-agi, d amjahed ameqqran la vallée de la Soummam, la wilaya 3 historique, i yellan deg le congrès de la Soummam 56, ad t-yerḥem Ṛebbi u yesɛed fell-as, u ad yesseɣzef Ṛebbi di leɛmar n yimjuhad akk n tmurt-nneɣ. Tis snat, bɣiɣ ad d-iniɣ belli d ayen igerrzen aṭas, d ayen igerrzen aṭas ad nessebded iseqquma-agi yeɛnan izerfan n wemdan d wayen icudden akk ar tudert n yemdanen. Lameɛna, ilaq ad neẓret belli ur nezmiren ara yegduden ad amnen belli yella usirem ameqqran ma d agella ur nrigli wara timsal yeggran. Aṭas n tlufa yeggran ur ttwariglint ara. Gar-asent tlufa-agi. A weltma, ma ur tefhimeḍ ara tamaziɣt, ilaq ad teẓreḍ belli cceɛb-agi-nni ur yefhim ara taɛrabt deg 62. Acḥal-agi sdendun fell-aneɣ, ass-agi ad ɣ-d-heddrem akka. Donc ad kemmleɣ awal-iw, après ad m-d-xedmeɣ tarǧama deg targit. Donc ay atmaten, ad kemmleɣ awal-iw ad d-iniɣ, ass-agi, aṭas n yemdanen ur sɛin ara izerfan-nsen. Ɣef wayagi ssarmeɣ ad ttwaddment les décisions courageuses i wakken ad réglen timsal-agi, mbeɛd ad nɛeddi ɣer lecɣalat nniḍen. Di tazwara, ayen icudden a Mass Aselway, les enseignants contractuels, ilin d ixedmen d la marche di Bgayet alma d Lezzayer, ḥebsen-aɣ di Budwaw, akken yebɣu yili lḥal. Mi nnuɣen, yefka awal Mass Sellal, yefka-d awal belli wigad ur yeḥḍiren ara deg les concours-agi iɛeddan akka, ad sen-fken amkan deg la rentrée scolaire. Ass-agi, ad naf d imeyyaten n yiselmaden, الأساتذة المتعاقدين, ass-agi semman i yiman-nsen الأساتذة المشطوبين, neɣ الأساتذة, les enseignants chômeurs i semman i yiman-nsen. Ayɣer? Parce que ur ufin ara. Ssutureɣ deg Mass Sellal ad yeṭṭef deg wawal i yefka belli ar iselmaden-agi, tiselmadin-agi ad afent amkan. Yella ccɣel nniḍen a Mass Aselway. Ccɣel nniḍen d ccɣel imeɣrasen d imeɣrasen n 63. Nnuɣen ɣef Lezzayer, nnuɣen ɣef tugdut, nnuɣen ɣef izerfan n wemdan. Ass-agi, ay adra nezmer ad d-nini belli ad nennaɣ ɣef izerfan n wemdan deg tmurt n Lezzayer, ma ulac, ur s-nefki wara izerfan i wigad-agi, ur nezmir ara ad d-nini aseqqamu, le Conseil national des droits de l'homme, alors que les pionniers du combat pour les droits de l'homme ne sont pas reconnus. Ce n'est pas normal. Je demande au président de la République, Mass Abdelaziz Bouteflika, de prendre un stylo et de signer le décret qui va reconnaître les droits moraux et matériels des militants de 1963. C'est une revendication légitime, c'est une revendication des Algériens, c'est une revendication des maquisards algériens. Ilaq ad nennaɣ fell-asen ay atmaten. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ssutureɣ deg Mass Abdelaziz Bouteflika ad ifek izerfan i ccuhada n 8 mai 45. Yal aseggas nettzuxxu s yes-sen. Lameɛna, di lweqt Fransa tettzuxxu belli ḥebsen Nnaziya, Fransa tenɣa 45 000 Ǧazayri. Nekni ar ass-a s Izzayriyen ur sen-nefki wara izerfan-nsen. D lweqt ad sen-nefk un statut de martyr, d lweqt ad sen-nefk ṣifat ccahid, d lweqt daɣen Mass Zerwal, ṛṛayes iɛeddan, yestenya la loi du chahid. Llant bunud ara yennaɣen, ara yefken izerfan i tarwa n ccuhada d tuǧǧal n ccuhada. Ar ass-agi ur sɛin ara izerfan-nsen, annect-agi d lixṣaṣ d ameqqran. Ayen icudden daɣen ar tmeslayt n tmaziɣt. Tamaziɣt ass-agi c'est une langue officielle. Lḥemdullah Rebbi deg tmurt-nneɣ. D zzux d ameqqran. Lameɛna ar ass-a, ussan-agi neɣra deg ujurnan, snulfan-aɣ-d lakadib imeqqranen. Ad ɣ-ferqen tamurt. Iṛumyen ur ɣ-friqen ara. Les Romains ur ɣ-friqen ara. Wiyaḍ nniḍen ur ɣ-friqen ara. Tura ɣ-d-snulfen 80% d 20%. Nekni ur nekki deg 80%, ur nekki deg 20%. Nekni d 100%, aql-aɣ di tmurt-nneɣ, deg tmurt n Yugurten, tamurt n Kusayla, tmurt n Lkahina, tmurt n Ɛebban, tmurt n Ben Bulɛid. Ur ilaq ara nɛemmed ad aɣ-ferqen ass-agi, ɣef wayagi le gouvernement ilaq ad yintervenir i wakken ad yeḥbes ssus i izemren ad terwi tamurt-nneɣ. Theddrem-d f lafkar linfiṣaliya. D acu i yettɛawanen lafkar linfiṣaliya? Asmi kra qqaren lkura lɛarabiya, l'oxygène lɛarabi, lmunjid lɛarabi, inat lɛarabi, aggat Rebbi sani tetteddum. Sani tetteddum akka? Init-d Izzayriyen, zuxxet belli d Izzayriyen i tellam. Aql-aɣ d Izzayriyen akken i nella. Akken ma شكرا سي خالد.